ขอบคุณพระเจ้านะครับที่เรามาวันนี้ Thank God that we're able to come today. แล้วพระคำพระเจ้าในวันนี้นะครับจะหนุนใจเรา And today, the word for today will encourage us. ขอเราจะถามครับ Let's pray. พระบิดาเราสรรเสริญพระองค์ Father God, we praise you. ขอเหตุการณ์เมื่อ 2,000 ปีที่แล้วสอนเรา May the event that happened 2,000 years ago teach us วันนั้นพระทัยของพระองค์แผนการของพระองค์ดีเลิศเสมอ that your grace, your mercy, and your plan is always the best. แม้ว่าบ่อยครั้งเราไม่เข้าใจ Even though oftentimes we don't understand, แต่เราจะต้องเชื่อฟังพระองค์ but help us, Lord, to obey and listen to you. ขอพระองค์ได้รับเกียรติในชีวิตของพวกข้าพระองค์ May you receive glory and honor in our lives. ฐานในนามพระเยซูเจ้า In the name of Jesus Christ, we pray. อาเมน Amen. ในวันนี้นะครับอาจารย์เปาโลมาเยี่ยมคริสตจักรหลายแห่งในระหว่างเดินทางกลับเยรูซาเล็ม In today's event, the Apostle Paul came to visit many of the followers and on the way to Jerusalem. แล้วเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าผู้นำเหล่านี้ได้รับการทรงนำจากพระเจ้ารู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับพระเจ้าเปาโลที่เยรูซาเล็ม So there's a special event that happened here because many of the disciples have been revealed by the Holy Spirit of what is going to happen to the Apostle Paul. คนนี้เป็นเหตุการณ์สำคัญนะครับถ้าเราอยู่ในเหตุการณ์นั้นเราจะรู้ว่าคนเหล่านี้ที่มาเนี่ยรู้ว่าอาจารย์เปาโลจะเผชิญปัญหามากมายที่เยรูซาเล็มเราจะทำยังไง It's important here because many of the disciples knew what is going to happen to the Apostle Paul, and if that's the case, what are we going to do at that time? อาจารย์เปาโลเองก็รู้นะ You know, the Apostle Paul also knew. ผมนึกถึงเหตุการณ์นี้ทำนองเดียวกันนะครับเมื่อผมอยู่ในสถานการณ์ที่ไปเยี่ยมคนซึ่งป่วยหนักแล้วใกล้จะตาย I also experienced this kind of incident too when I go and visit some people who are close to death. ทุกคนรู้นะครับ Everyone knows. แล้วเจ้าตัวนั้นที่ไม่สบายมากรู้ And the sick person might also know as well. เราจะแสดงความรู้สึกยังไงออกมา So how are you going to reveal your emotion or how you feel? แน่นอนนะครับถ้าเรารักคนนั้นเราพยายามจะทำทุกสิ่งเพื่อจะยืดอายุคนนั้น Of course, if we love that person, we're going to do as much as we possibly can in order to extend that person's life. แต่บ่อยครั้งเราทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม But oftentimes, there's nothing else we could do. ในวันนี้นะครับเราจะเรียนบทเรียนที่สำคัญนะครับว่าเราจะช่วยคนที่เรารักในสถานการณ์ที่ยากลำบากได้อย่างไรบ้าง So today we're going to learn that how are we going to help someone that we love in a situation that is really difficult or impossible for us to do. วันนี้บอกเรานะครับอาจารย์เราแวะพักที่บ้านของสตีเฟนนะครับ The Bible tells us that the Apostle Paul went and visited the house of Stephen, Philip house of Philip. ฟิลิปนี่เป็นหนึ่งใน7 คนที่คริสตจักรเลือกตอนแรกนะครับฟิลิปเราจำได้ว่าฟิลิปไปประกาศกับคนเอธิโอเปียแล้วนำเขารับเชื่อเป็นฟิลิปคนเดียวกันนะ So this Philip is the same Philip that was selected as one of the 7 deacons to serve the church, and it's the same one that actually witnessed to an Ethiopian eunuch. แล้วตามตำนานเล่าว่าฟิลิปก็เดินทางประกาศข่าวประเสริฐเรื่องพระเยซูไปจนถึงซีซาเรียนะครับแล้วก็อยู่ที่นั่นหลายปี And accordingly, the story is that Philip went and shared the good news throughout the area and all the way to Caesarea. เราไม่ทราบรายละเอียดนะครับเรารู้แต่ว่าฟิลิปแต่งงานแล้วมีลูกสาว4 คนซึ่งเป็นผู้เผยพระวจนะ Now what we found is that Philip had gotten married and had 4 daughters who were actually prophetess. หมายความว่า4 คนนี้เนี่ยได้รับนิมิตจากพระเจ้าครับเห็นอนาคตแล้วสามารถบอกอนาคตได้ This means that the daughters were able to receive a vision from God and able to tell the future and prophesy.
และนี่เป็นการสำคัญนะครับขณะที่อาจารย์เปาโลพักอยู่ที่บ้านนี้หลายวันเนี่ยมีผู้พยากรณ์อีกคนหนึ่งเดินทางตลอดทางจากเยรูซาเล็มมาหาอาจารย์เปาโลที่ซิซาริยา So there's an important event here because also before that, during that time, there was another prophet who actually traveled all the way from Jerusalem to this house. มาทำไม Why did he come? มาเตือนอาจารย์เปาโลว่าอย่าไป To warn the Apostle Paul not to go. ถ้าไปแล้วไม่ได้กลับ If you go, you will not be able to return. สำหรับเรานะครับถ้าใครรู้มานานเขามาเตือนเราอย่างนี้เราวิ่งป่าล่าเราจะเอาตัวรอด So for many of us, we hear this kind of news, we run away as far as we can, right? คนที่หวังดีนะครับเดินทางมาตั้งไกลนะครับมาเตือนเรา Now this man actually had a good intention. He traveled all the way, from Jerusalem here to warn the Apostle Paul. แต่เราถ้าเรารู้อะไรอันตรายกับคนที่เรารักเราทำทุกวิธีใช่ไหมที่จะช่วยเขา And for us, when we know that danger is going to happen to someone that we love, what do? We do as much as we can to deter them, right? แต่ในกรณีนี้พิเศษนะครับ But in this case, it's a special case. เราจำได้นะครับเมื่อพระเยซูจะไปเยรูซาเล็มเหมือนกันแล้วพระเยซูบอกสิทธิ์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา And remember, Jesus told the disciples that he's going into Jerusalem and what's going to happen to him. เราจำได้ครับเปโตรบอกพระเยซูอย่างไรอย่าไปพระเจ้าข้าอย่าไปเด็ดขาด Remember what the Apostle Peter told Jesus? Don't go. You should not go. That should not happen to you. และพระเยซูตอบแรงมากใช่ไหมครับ And Jesus was very harsh on Peter, right? พระเยซูตรัสว่าไอ้ซาตานไปให้ไกลจากเราโอ้หนักนะ Jesus said, "You devil, get away from me. Or get behind me." ไม่ได้หมายความว่าพระเยซูคิดว่าเปโตรเป็นซาตานนะครับแต่ว่าซาตานใช้เปโตรนะที่จะหยุดพระเยซู It's not that Jesus was calling Peter as Satan per se, but is that Satan was using Peter to prevent Jesus from doing what he was supposed to do. อันนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับผมอยากจะหนุนใจเรากรุณาพูดกับคนที่เรารักด้วยวิธีที่สุภาพนะครับอย่าไปด่าใครเรียกใครอย่างนั้นนะครับทำไมจำเป็นจริง Now this detail might be sensitive, okay, but please do not talk to those that we love with this kind of harsh words and stuff. พระเยซูเท่านั้นที่ทำได้นะเราไม่ใช่พระเยซูอย่าทำนะ Only Jesus can do that, okay? We're not Jesus, so don't do that. คนเรานั้นห่วงใยเรานะครับแล้วเขารักเราเขาอยากจะทำทุกวิธีที่จะช่วยเรา Now these people, they care for us and they love us and they try to do whatever they can to help us. เราดูนะครับฟิลิปมีลูกสาว4 คนที่เห็นอนาคตแต่ไม่พูดสักคำเลย So you see that Philip had 4 daughters who can tell the future and yet they did not say anything. ทำไม Why is that? เพราะหญิงสาวทั้ง4 คนนี้รู้ว่าทำไมนะพระเจ้าจะเอาอาจารย์เปาโลไปเยรูซาเล็มถูกจับและมาในสุดถูกประหารชีวิตเพื่อเป็นการพระเจ้า Because they knew what the Apostle Paul was going to do and that he is going to be captured and persecuted and even die for the sake of the Lord. ฉะนั้นเขาแทนที่จะหยุดอาจารย์เปาโลนะครับเขาให้กำลังใจหนุนใจว่าไปทำให้สำเร็จตามการทรงนำพระเจ้าที่ดีที่สุด So instead of deterring him or preventing him from going, they actually give it a word of admonishment that let the will of God be done. เราทราบนะครับบ่อยครั้งนะครับเราไม่ต้องพูดสักคำนะครับแต่ว่าการที่เราอยู่ที่นั่นเป็นการให้กำลังใจการหนุนใจที่ดีกว่าพูด100 คำพันคำเช่นนี้ You know that oftentimes it's better for us to actually not say anything but to be present with the person than to try to say something that's not right. เราจำได้ไหมครับเพื่อนโยบ3 คนที่เดินทางมาไกลมาให้กำลังใจโยบนี่7 วันแรกไม่พูดสักคำนะครับนั่นดีเหลือเกินนะครับโยบดีใจที่เพื่อนมานั่งเป็นเพื่อน7 วัน Remember Job, what happened to him, and his friends came to encourage him and to be with him. For the first 7 days, they did not say anything. It was silent. It was great. And Job was very encouraged. เราจำได้นะครับโยบเสียลูกตายหมดแล้วทรัพย์สมบัติถูกทำลายหมดแล้วตัวเองก็เป็นฝีทั้งตัวทุกข์ทรมานมาก Remember, Job lost his whole family, right? His
children and all his possession, everything, and he also received this sort of like a skin disease that he has to deal with. เพื่อนเหล่านี้นะครับเข้าใจโยบนะครับร่วมทุกข์กับโยบนั่นเป็นเพื่อนให้กำลังใจ7 วันนะครับโดยที่ไม่พูดสักคำ So these friends of Job, they understood what was going on and understood Job, and they were there with him for 7 days. They did not say a single word. แต่เมื่อ7 วันผ่านไปแต่ละคนเริ่มอ้าปากพูด But after 7 days, when each of the friends started to say something, what happened? แล้วยิ่งพูดก็ยิ่งได้เรื่องเลย The more they say something, the worse it goes, right? Or it went. เราคิดยังไงครับหลายคนถ้าเพื่อน3 คนที่ไม่พูดนะครับว่ากลับบ้านคุณคงจะดีกว่าอยู่อีกหลายวันแล้วก็พูดไม่อยู่นะครับ Do you think it's better than if these 3 friends, after 7 days, did not say anything and just leave? The situation would have been better, right? เพราะบ่อยครั้งเราไม่รู้ว่าอะไรมันคือปัญหานะครับแต่เราแสดงความคิดเห็นแล้วก็แนะนำในสิ่งซึ่งอาจจะไม่ช่วยได้ดี Because other time we don't really know what is going on, and then we try to express our opinion about things and make things worse. แล้วทำให้โยบยิ่งทุกข์ทรมานกว่าเดิมสิ And it made Job felt even worse than before and go through even more struggle and hardship. หญิงสาว4 คนนี้เข้าใจดีนะครับรู้แต่ว่าวิธีให้กำลังใจจากพระองค์คือยอมรับแล้วก็หนุนใจโดยที่ไม่พูดอะไรสักคำ So the 4 daughters understood this, and instead of saying things, they actually kept quiet and encouraged Paul going to the will of God. เราถูกสอนมาตลอดเวลานะครับถ้าเรามีปัญหาอะไรคุยกับคนเยอะๆจะได้รับคำแนะนำมากๆก็ช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้นใช่ไหมครับ We have been taught that if we have problems, we need to consult with a lot of people so we get better ideas and decide what to do, right? แต่ผมอยากให้เราระมัดระวังนะครับใครที่เราคุยด้วยสำคัญมาก But I want to warn us, it's important on who do we seek counsel. ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่เราควรไปคุยด้วย It's not everyone that we should go and talk to. เพราะว่าหลายคนที่เราไปคุยด้วยทำให้เราสถานการณ์เรายิ่งร้ายลงกว่าเดิม Because for most people that we talk to, they end up making a situation worse than before. เลือกนะครับคนซึ่งเราคิดว่ามีสติปัญญาน่านับถือแล้วจะช่วยเราได้จริง Choose to go to those who actually have true wisdom and can truly able to help us. ๆเราได้ยินคนที่เราเรียกว่าเจ้ากรมข่าวลือนะครับ คือคนซึ่งถ้าเราไปพูดความลับอะไรเรื่องส่วนตัวบางอย่างแล้วคนทั้งโลกรู้หมด There are also some who gossip, I guess, gossipers, that once you tell them something, the whole world will know what's going on. คือเขาอาจจะไม่เจตนาร้ายนะครับแต่เพราะว่าเป็นคนซึ่งหยุดไม่ได้ Now, these people may not have bad intention, but they are just those who could not keep things to themselves. ฉะนั้นถ้าเรารู้อย่างนั้นนะครับกรุณาอย่าปรึกษาเขานะครับเพราะว่าเขาไม่ช่วยเรา Now, if you know that, please do not consult with that person. แล้วพี่บอกว่าเราพยายามหนุนใจเปาโลพยายามไป เราที่นี่หมายถึงลูกากับศิลัสนะเพื่อนร่วมทีมซึ่งอยู่ใกล้ชิดอาจารย์เปาโลหลายปีนะ So here it said we here means Luke and Silas, who tried to discourage Paul from going to Jerusalem. คือตอนนี้นะครับเขารู้ว่าอาจารย์เปาโลจะไปแต่เขาไม่อยากให้อาจารย์เปาโลไปนะเพราะรู้ว่าถ้าไปก็คือจบแน่ So here they knew that Paul wanted to go, but they didn't want Paul to go because they knew that if he went, he would have his life would finish. ไม่เพียงเท่านั้นนะครับพวกผู้เชื่อสาวกในเมืองซิซาริยาตายก็มาหนุนใจอาจารย์เปาโลพยายามไปเพราะว่าถ้าไปก็คืองานจบ Not only that, those believers in Caesarea, in the whole city, actually came and tried to urge Paul not to go because they don't want Paul to finish. อันนี้สำคัญนะครับทุกอย่างที่เราทำมันมีเวลาจบทั้งสิ้น Now it's important because everything we do, there is an ending to it. เพียงแต่ว่าจบเมื่อไหร่เท่านั้นเอง The only question is when will it end? แล้วก็จบดีหรือจบไม่ดีใช่ไหม And how well will it end? เราหยุดอะไรไม่ได้นะครับหลายสิ่งจะต้องเกิดแน่นอน A lot of things we cannot stop from happening
because they will happen. ในอเมริกาครับผมมีสิ่งที่แน่นอนที่สุดในชีวิตสองสิ่งเท่านั้นเองเราฟังคนอเมริกันพูดนะ And a lot of Americans say there's only two things that we can be assured of. แท็ก Tax, อันนี้แน่นอนนะทุกคนไม่มีใครหนีแท็กได้นะ and this is for sure because nobody can escape from taxes, หลา right? ยคนบอกฉันตายตายก็ไม่พ้นนะครับมันตามไปเก็บถึงในหลุมศพนะ They say, well, if I die, I have to pay tax. No, even after you die, they'll go to your grave to get your tax money. สิ่งที่สองคือความตาย And number two is death. ฉะนั้นเป็นสิ่งที่แน่นอนนะครับอาจารย์ก็รู้ว่าท่านจะต้องจบชีวิตแน่นอนเพียงแต่ว่าที่ไหนเมื่อไหร่แล้วก็แบบไหนเท่านั้นเอง So this is a sure thing, right? The Apostle Paul knows that he will, or knew that he will die eventually, but how will he die, where, and for what reason? แล้วเราทุกคนก็ต้องตายจริงๆนะครับ And all of us have to die, right? บางทีบอกว่าทุกคนที่เกิดมาแล้วจะต้องตายอย่างน้อยครั้งหนึ่ง The Bible tells us that every one of us who are born will die at least once. ยกเว้นพระเยซูกลับมาตอนนี้นะครับเราจะไม่ตายเราได้รับการเปลี่ยนกายเป็นกายใหม่ Now, unless Jesus returns right now, we will not experience death, but we'll receive a new body. ไอ้เรื่องตายเมื่อไหร่ที่เรากำหนดไม่ได้ใช่ไหมครับเราต้องยอมรับ So we have to accept the truth is that we cannot choose when we will die. แต่เราเลือกได้ทั้งหมดครับตายอย่างนั้น But oftentimes we can choose how we're going to ผม die. ไม่ได้หมายความอย่างที่หลายคนคิดนะครับเสรีภาพในการจะมีชีวิตอยู่หรือจะตายเราเลือกเองผมไม่ได้หมายความอย่างนั้น I don't mean that we have the freedom to choose how we are going to live our lives. ไม่ใช่นะเพราะว่าหลายคนบอกว่าถ้าฉันฆ่าตัวตายนี่เป็นการเลือกหรือเปล่า Not that. Okay, so it is that. So I have a choice to choose that. If I commit suicide, is that a choice for me? ตามคำสอนของพระคัมภีร์นั้นไม่ใช่ครับ According to the Bible, no. เราไม่มีสิทธิ์ฆ่าตัวตาย We do not have the right to take our own life เพราะว่าชีวิตของเราเป็นของพระเจ้า because our lives belong to God. แต่เรามีเสรีภาพในการใช้ชีวิตของเราดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ But we have the freedom to live, to choose to live the best that we can. ถ้าเราพูดถึงเรื่องแบบนั้นนะครับหลายคนบอกว่าเสรีภาพไม่ได้หมายถึงเราสามารถทำทุกอย่างตามที่เราต้องการจะทำได้ Maybe another way of saying is that freedom does not mean that we're able, that we can choose to do anything that we want. แม้ว่าตามทฤษฎีแล้วทุกคนมีเสรีภาพ According to theories, that everyone has freedom. แต่พระเจ้าช่วยเรานะครับในการเลือกการดำเนินชีวิตที่ดีที่สุดได้ But God help us to choose how to live the best that we can. อาจารย์เรารู้นะครับถ้าเขายอมรับแผนการของพระเจ้าชีวิตของเขาจะมีผลต่อผู้เชื่อมากกว่า เขาเลือกอาจารย์เราเลือกวิธีของตัวเอง The Apostle Paul understood that if he followed the way of God, he will be much more effective than he would choose his own way. อันนั้นสำคัญนะครับเพราะว่าชีวิตของเราทั้งชีวิตเนี่ยจะใช้ให้เป็นประโยชน์ได้แค่ไหน This is very important because we can look at our lives and see how we're going to live our life to be most effective as possible. ถ้าเราเลือกได้ If we're able to choose. แล้วถ้าเราทำได้ And if we're able to do it. เราจะทำหรือเปล่า Are we going to do it? บ่อยครั้งหลายคนบอกฉันไม่มีทางเลือก ชีวิตฉันสูญเสียไปแต่ละวันโดยที่ไม่มีเป้าหมาย Oftentimes people say I don't have a choice. Every day I'm just wasting my time away. จริงๆแล้วเรามีทางเลือก But the truth is that we actually have a choice. ที่นี่อาจารย์บอกว่าข้าพเจ้าจะพึ่งพระเจ้าข้าพเจ้ารู้อนาคตพระเจ้ารู้ดีที่สุดข้าพเจ้าจะเดินไปในหนทางแผนการของพระเจ้า Here the Apostle Paul said that I will go in the way of the Lord. God knows the best, and I will go according to His plan. แล้วนั่นชีวิตของท่านจะมีผลประโยชน์มากที่สุดสำหรับตัวท่านเองและทุกคน And then the prophet, and then his life will be much more productive, and more fruitful than he would do it และนั่น himself. เป็นสิ่งที่เราจะต้องตัดสินใจสำหรับชีวิตของเราเช่นเดียวกันนะครับ And this is something we also have to decide in our own life. เราจะเลือกเองหรือให้พระเจ้าเลือกให้เรา Are we going to choose our own way, or are we going to let God choose our way for us? เราจะเดินไปในทางที่พระเจ้าเตรียมไว้หรือเราจะหนี
And are we going to follow the way that God has set a path for our path, or are we going to go run away to the other way? อาจารย์ก็ลงเลือกที่เดินไปทางของพระเจ้า The Apostle Paul said, "I choose to go the way of the Lord." แม้ว่ารู้ว่าทางที่ไปนี่จะพบปัญหามาก Even if he knew that that way is he will have to face a lot of hardship. แต่อาจารย์เรารู้นะครับพระเจ้าจะอยู่กับท่านจนถึงที่สุด The Apostle Paul knew that God will be with him all the way to the end. และคอยช่วยท่านเพื่อจะพบชัยชนะในวันวาน And will help him to find victory in the way he goes. และ2,000 ปีผ่านไปพิสูจน์ว่าท่านตัดสินใจถูก And after 2,000 years, we found that he had made the right decision. เรายังเรียนเกี่ยวกับชีวิตของท่าน And we're still studying about the life of the Apostle Paul. และเรายกย่องสิ่งที่ท่านท And we praise the things that he had done. ำเราทราบไหมถ้าเราจบชีวิตวัน2 วันนี้ภายในเดือนนี้ไม่มีใครจำเราได้นะ You know, if we lose our life this next day or two, would anybody remember us and what we have done? ส่วนมากไม่มีใครจำเราได้ Oftentimes, nobody remember who we are. ถ้าเราคิดจะทำหลุมศพเราอย่างสวยงามลงทุนหลายหมื่นดอลลาร์นะเสียใจด้วยนะลูกไม่ไปนะครับ We can spend tens of thousands of dollars to make our gravesite look great and pretty and beautiful, but no one will come to visit, even our children. ผมได้ยินข่าวนะครับบนโอ๊กแลนด์ฮิลล์นะครับมีที่เป็นที่ฝังศพเก่าแก่อายุหลายร้อยปีโอ๊กแลนด์ฮิลล์ Oakland Hill. Oh, okay. So I heard that there's a place in Oakland Hill that is very beautiful, a cemetery that was set as a cemetery. ไม่ใช่ของคนเยอะแยะนะของครอบครัวเดียวตระกูลเดียว Oh, it's not open to the public. It's actually of one family that were built, that was set for them. เขาอยู่ที่นั่นบรรพบุรุษอยู่มาหลายร้อยเป็นร้อยปีเลยนะครับมีบนภูเขานั้น So the ancestors have been there for over 100+ years on the hill. แล้วที่เป็นข่าวดังก็คือลูกหลานสู้กันนะครับจะขายไอ้ตรงนี้ให้เขาสร้างบ้านนะครับจะขุดศพบรรพบุรุษไปทิ้งที่ไหนดี So the news is that the children were arguing about where not to sell that piece of land, and because it's worth a lot of money, and where to put the ancestors' remain. ลูกหลานส่วนมากเขาเผาแล้วก็ทิ้งทะเลไปจบเรื่อง Most of the descendants said, "Oh, just cremate the remain and then toss the ashes into the sea, and it's done." แบ่งเงินกัน And then split the money. ขอบคุณปู่ทวดนะครับที่อย่างน้อยเหลือที่ดินให้เราผืนหนึ่ง And well, thank you to the great grandparents that at least gave us a piece of land. เพราะว่าท่านไปนั่นมันจะที่ฝังศพลูกหลานขายไปนานแล้วนะครับ But if it's not a cemetery, the children would have sold it a long time ago. นั่นเป็นวิธีเดียวนะครับที่ลูกหลานจะจำเราได้นะครับถ้าเขาขายที่ฝังศพเราได้เขาคงจะทำ That's one way that they can remember us, because if they're able to sell the cemetery, they would have sold it already. 6 ฟุตคูณ 4 ฟุตไม่ทราบจะขายได้เท่าไหร่นะในเบเอรี So think about how much would it is worth for a space of 4 feet by 4 feet. ใบซิก 4 feet by 6 feet. แต่เราลงทุนซื้อ 20,000 ใช่ไหม But we invest $20,000 to buy the piece of land. ให้พระเจ้าเลือกให้เราดีกว่านะครับ So please let God choose for us อนาคตของเรา our future. เชื่อฟังพระเจ้านะครับ Obey God. แล้วพระเจ้าจะเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรานะครับ And God will give us the best that He has prepared for us. แล้วไม่ต้องห่วงอนาคตนะครับลูกหลานจะเป็นอย่างไรพระเจ้าดูแลทุกอย่าง And don't worry about our children. God will take care of all of them. เราที่ทำ Let's pray. พระบิดาเราสรรเสริญพระองค์ Father God, we praise you. ขอช่วยเราในการตัดสินใจ Help us, Lord, to make the right decision โดยให้พระองค์ช่วยเรา by allowing you to help us ในทุกเรื่อง in everything. แม้ว่าคนอื่นจะเสนอแนะนำหลายวิธี
Even if others has show want us to do something else, พระองค์รู้อนาคต you know the future, และพระองค์ทรงรักเรา and you love us, และพระองค์จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราเสมอ and you always choose the best for us. ให้ความหวังกับพี่น้องทุกท่าน Give hope to all of us, Lord. ที่ฐานในนามพระเยซูเจ้า In the name of Jesus we pray. อาเมน Amen. ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่าน May God bless us all.